Hai ripengrang, changsatai rimchaksoa angni channel-ona. Na·simang angni channel-ko subscribe ka·bo aro like ka·bo aro comment ka·bo. Da·alo anga na·simangna ga·subegipa video-rangko ra·baaha. Na·simang ia angni video-ko bon·e niangbo, bon·e niaosa na·simang ma·sina gita man·gen. Da·alo chinga Bangladesh-ona chinga re·baaha. Bangladesh-o maikai A·chikrang daka rikachim uarangko chinga aditakon chinga nikangaha. Dake da·alo angni na·simangna mesokatna am·enggipara, ia Bangladesh-ni A·chikrangara mande siani ja·mano me·mang kamgipako maniana. Uano me·mang kam manianirango mai dakachim uarangko na·simangna anga mesokatgen. Na·simang ia video-rangko nion ma·sie sretanirang dongnaba donga. Maidake me·mang kam dakanirango churangko ring·a aro chrok me·saanirangko daka ine chanchinaba donga. Indiba bisongni culture dake ong·a, bisongni maniani bewalrang dake ong·a. Batanggimin bilsirango nokni manderang, mande saksa siaha. Uni ja·mano bilsi gipino, da·o gita December ba Christmas aro New Year-ni gisepriko bisong ia me·mang kambako ra·rikeming manianiko daka. Gopramrangko mania aro apsan cha·a ring·aniko dake kusi ong·e chrok me·saaniko daka. Chingaba ianoba ra·pana man·ani gimin bisongkoba dingtangmancha mitela aro chinga namen sachi on·aha, cha·a ring·anirang namen nama, chingna sachianirang namen arrange ka·anirang nama. Aro chingaba uno bak ra·pae chingnaba, na·songba maibako mingsa dakbo, chrokko ong·chide maibakoba dakbo ine aganani gimin chingaba, chinga re·bagipa sakdok donga, uarangoni chinga sakgni git ring·aniko daka, uamang namen chingko mitela aro namen mande ra·a. Na·simangna da·o anga bisongni daka rikanirangko aro Bangladesh-ko anga vlog ka·aha, vlog video ka·aha, uako na·simang niangbo, video kragita ro·onaba dongane, na·simang namen niangbo, namen ga·sua, namen an·senga. Uni gimin na·simang angni channel-ko, ia gitalgipa channel-ko subscribe ka·pachina gita aro like ka·an baksa angna comment ka·pachina gita na·simangko. Hai an·ching video-rangko da·o joljol sakantikon mitela. Ripengrang, chinga da·al Bangladesh re·angengane. Na·simangna Bangladesh mai daka, Bangladesh maike mania ua gimikko chinga da·al na·simangna mesokatgen. Chinga da·al Bangladesh re·angenga. Na·simangna chinga joljol Bangladesh-o maike maniachim uarangko mesokatgene, Bangladesh-ko gimikko na·simangna vlog video tang mesok. Chinga da·o bang·jaengahane, border sokna gita, gate sokna gita chinga bang·jaengjok da·o. Ian chinga sokaijok Bangladesh-ona, border-ko da·o mang cross ka·ane. Chinga sokaha da·o, da·o pillar India aro Bangladesh-ni sima area ian ong·a. Ia sokjokne ripengrang chinga Bangladesh. Ia na·simangna joljol chinga mesokataigenok. Da·o dikdiksan ja·mano na·song nikna gita man·aigenok. Sokaha. Ian Bangladesh sokaha ripengrang. Ian a·palona, a·palko da·o i·enga. Bo ia a·pal. Ian Bangladesh-o do·gep chilgipa biap ong·a ne, nibo do·geprang dakpile bang·ako na·song nikatna gita man·enga. Ian dakpile bang·a do·geprang, na·simang niatbo. Ian Bangladesh-o jilgipa do·geprang ong·a. Dakpile bang·e jile donga. Noksambari gurigija, noksambari gurigija, ta·rake ino babo ia onusthan bario. Ta·rake sokna joton ka·bo. 8 bajio, 8 bajina skang. Da·o sek minit 10 dongakon. Naki? 8 bajina da·o minit 10 donga. 8 bajina skang, ta·rake babo. Joy bacha jok, basta. Joy, sokal. Ta·rake songni Nomol Panti. Sudu Nomol Panti noi. Bura, burirangko anga ahoban ka·enga. Mol·molenga. Banglachiba aganenga, A·chikchiba aganenga. Na·simang, ka·sabae ia onusthan nokona ibana ta·rak ta·rak joton ka·bo. Ta·rake. Thank you so much. I would like to thank to giving me opportunity at moment time. God bless to you. Thank you. Ani atchu donga, ua lal tuktuka, lal pura. Iade jabasala. Ani atchu. Sokbaimina an·ching bini janggina jodi nokgipa chapiode, biaba chu·gimik papniko kema man·genkon nimina chanchimina na·simangara indaken sokbatok. Nokchi angpeng har peng. Ian Bangladeshni dolong ong·a ne ripengrang, niatbo an·senga. Dakple an·senga ian dolong Bangladesho kagipa ong·a, bajaroni re·bae. Ia chinga da·o re·angplenga koros ka·mani nokchi. Re·angplengjok chinga nokchi. Alu bagan ong·a Bangladesho ge·giparangni.